Hola chicos, voy a hacer un slime. Sí, como vieron que ahorita estaba haciendo un video, pero se me estaban llenando la memoria de mi teléfono y pues no pude subirlo, así que lo voy a hacer de color rojo y voy a echar pegamento. Es la cantidad que ustedes quieran, yo estoy agregando esta. Lo voy a abrir más porque no se puede bien. Ay, pues qué tonta lo cerré en vez de estar abriendo porque ya estaba abierto. Oh Dios, a ver. No lo puedo abrir. ¿Ya? No. Sí, ya lo abrí. Para no se escuchan ruidos que anda mi mamá aquí y pues está haciendo las cosas que hacen todas las mamás pues en su casa, limpiando. Sí, y detrás de cámaras de un supuesto youtuber, miren, un cochinero. Ya lo voy a empezar a mezclar por si pasa algo terrible. Oh no, yo quiero algo rojo, no quiero algo rosa. Mira, está agarrando rosa. Ah no, sí, está agarrando rojo, pero por la cámara del teléfono se ve rosado. Así que agregaré más pintura. Si no sale, pues todos más los voy a subir. Si me sale duro. Yo les voy a decir si hagan el slime con pintura abajo, porque yo digo que se me va a poner duro. Duro. Oh, dura. ¿Qué tal? Ya. Así. Y le voy a agregar agua. Se me olvidó agregar agua. Agüita. Y vamos a revolver otra vez. Revolver. Y vamos a echar el detergente. Yo estoy utilizando el Ariel porque con el láser no lo encuentro. El Ariel es el que... ese siempre lo encuentro en cualquier parte. Me parecen tripas, Dios mío, ¿qué es esto? Me parecen tripas. Ay, no sé cómo sostener mi teléfono. Perdón. Le voy a decir a mamá que me compre una cámara para grabar bien y editar. Y editar ocupa una computadora y también ocupo un montón de cosas para ser un gran youtuber. También pases al canal de mi amiga Azul Moreno. Está súper padre sus videos. Muy exagerada, pero vayan por su canal. Ay. Yeah. Parecen tripas. Aquí tengo el otro slime que hice. Y esto parece tripas, un corazón, sepa qué, pero no lo hagan, no me gusta la consistencia. Hay que amasar, yo creo, hoy. Porque parecen tripas en verdad. Yo pensé que me iba a dar un resultado mejor. No. Si truena cuando le hacen con los dedos, sí es un buen slime, pero si no truena, pues no. No truena mucho. Esto sí, mira. Pero ya está. Bueno, medio. Y a este le doy un buen. Está bien. Bueno, dale like, suscríbete y comenta qué otro tutorial quieres que haga. Y pues nos vemos en el siguiente video.